Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, kita haulnya malam ini nih, ya kah? Oh, itu luar biasa. Sudah dari kecil, sudah dalam parut uma, sudah memiliki akan khususiyat, keistimewaan. Ya kan? Nah, di antaranya abah sidin ketika Syekh Abdul Qadir Al-Jilani masih dalam kandungan mama sidin, abah sidin pernah bermimpi dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nya hebatnya lah sidin ni tiba ke abah zuriat Sayyiduna Hasan. Ke atas tuh Sayyiduna Hasan, tiba ke uma Sayyiduna Husain. Jalurnya nih. Kan? Ujar Rasulullah dengan para sahabat-sahabat pulang memimpii lawan abah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani yang bernama Abu Saleh Musa Janaki. Ujar Rasulullah berpesan kepada abah sidin, "Wahai Abu Saleh Musa, tahukah engkau, engkau ini akan dikaruniai akan seorang anak laki-laki." Rasulullah bahabaran sudah. Nah, anak ikam ni menjadi kesayangan Allah. Allah Ta'ala sayang anak ikam ni. Dan aku jua, ujar Rasulullah, sayang lawan inya. Ini khususiyat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ya kah? Nah, inya mendapatkan pangkat kaina mun sudah ganal, mendapat pangkat kewalian, pangkat nang tinggi dalam kewalian. Sebagaimana pangkatku nang tinggi dari para rasul-rasul dan nabi-nabi nang lain. Rasulullah memberi habar gembira sudah lawan abah sidin. Masih dalam parut uma lagi. Ya kah? Nah, kemudian pulang ujar Rasulullah, nabi-nabi nang lain pun menyampaikan habar gembira lawan abah sidin tadi. Wahai Abi Saleh, anak pian tu kaina mendapatakan pangkat kewalian nang tinggi. Siapa aja wali-wali nang bahasa kita tunduk lawan anak ikam kaina mendapatakan pangkat kewalian nang tinggi jua, akan naik pangkat kewaliannya. Tapi bila ada wali nang kada menghormati lawan anak ikam kaina, bisa dicabut walinya tadi. Pangkat kewalian tu bisa dicabut suai. Daripada hebatnya pangkat kewalian Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Makanya bergelar Sultanul Aulia, pimpinannya para wali. Di antara khususiyat sidin, sidin dilahirkan, satu riwayat ada memadahkan 1 Ramadan, di riwayat lain 2 Ramadan. Ketika lahir di bulan Ramadan tadi, sidin siang mulai, jaka bahasa kita, mulai waktu imsak sampai maghrib kada mau menyusu. Hah? Kada mau menyusu. Kenapa? Saat itu bulan Ramadan, urang puasaan. Ini khususiyat ngarannya. Bah guru, kada masuk di akal guru ai. Amunnya memaham lawan akal. Nang ngaran khususiyat, nang ngaran karamat di diri para wali, nang ngaran mukjizat di diri para nabi, peneng akal mun mamaham lawan akal. Mana sanggup akal kita mamaham nang kaya itu? Bah mun handak mamaham lawan akal kayapa guru? Ingatakan, innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah tu setiap sesuatu mun sidin handak jadi. Kada mau menyusu Syekh Abdul Qadir Jilani suai salama siang di bulan Ramadan sampai waktu buka puasa hanyar mau menyusu lawan uma sidin. Luar biasa pangkat kewalian sidin. Bukan hanya dari golongan-golongan manusia, hatta sampai kepada bubuhan jin. Nah, ini Bang Halimai buhan jin. Kada nang Saranjana aja nang di sana, di Abu Dhabi, di Irak, ha? Di Cina sana, tunduk berataan lawan sidin. Pernah diriwayatakan daripada Syekh Abu Said Abdullah bin Ahmad Ali Al-Baghdadi, salah satu murid dari Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Sidin ni panai Syekh Ali, Syekh anu, Syekh Abu Said Abdullah ni nah, baisian anak babinian naik-naik bujang. Nah, umur 16 17, langkar bungas urangnya. Kada hanya bubuhan kita manusia nang handak, buhan jin naksir jua. Sampai jar Syekh Abdul, Syekh apa, Abu Said Abdullah ni, anakku tu hilang. Hilang anak sidin babinian. Bingung sidin mencari, Pani kah Sidik nang bawa bukah ni? Atau Bang Halim kah? Ya, hilang laporan lawan paguruan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, jar sidin, anak ikam diculik jin. Diculik jin. Bah, guru, bisalah jin masuk ke dunia kita, guru? Pian munnya belajar tafsir lah, ada riwayat kisah Nabi Sulaiman. Ada riwayatnya. Nang sidin diberikan oleh Allah Ta'ala akan satu benda cincin. Cincin. Nah, cincinnya tu beisian apa, fadilah. Lah, jaka bahasa kita jimat, jaka bahasa kita Banjar nih jimat. Nah, cincin itu nang menundukkan jin suai. Satu saat sidin bilanya ke kamar kecil, qadha hajat atau mandi, cincin tu dilepas. Cincin, wallahu alam cincinnya kaya apa kah? Bini sidin nang mengutihi cincin tadi. Satu saat jin, raja jin, harat jinnya nih, menyerupa jadi bini sidin. Ayo. Dijulung Nabi Sulaiman cincin tadi lawan jin nang berupa bini sidin. Apa habar? Jin nang menyerupa tadi dirasuknya jin apa cincin Nabi Sulaiman. Rami kisahnya tuh, suai. Maksud ulun mengisahkan nih, kada hanya terjadi zaman Syekh Abdul Qadir Jailani, zaman Nabi Sulaiman jin sudah kawa ka, sudah ada nang bisa masuk ke dunia manusia. Sahih kisahnya. Nah, ringkas cerita bebulik tadi lah. Jadi jar Syekh Abdul Qadir Jailani, "Wahai Abu Said Abdullah bin Ahmad, ikam malam ini kena datangi ke satu tempat bangunan nang bakas runtuh." Jaka kita bahini, tu ada ruko kada tepakai. Ruko kada payu, lawas kosong ruko tuh. Nah, datangi situ kena ikam malam ini nah. Lah, petunjukku kena ikam ulah lingkaran. Ulah lingkaran, kemudian niatakan di hati, biniyatil Abdul Qadir Al-Jilani, ulah lingkaran. Baca Fatihah. Pokoknya apapun yang terjadi, jangan keluar dari lingkaran tadi. Apa kah nang datang kena, jangan keluar dari lingkaran tadi. Ngaran murid, apa jar guru menurut suai. Bah, amun kita tu nyali, bebaya wani, bisa kada tegawi. Tangah malam, Bang Halim ai, jaka nang misalnya ka HBI rami, ya Allah, ngini ka tanah nang sunyi, nang kadada urangnya, bakas bangunan pulang, nang kosong lawas. Cuma petunjuk guru kaitu, ulah lingkaran sesuai dengan petunjuk Syekh Abdul Qadir Jailani, ulah sidin. Tangah malam kada lawas, nah, datangan bekuda, buhan alam sebelah, buhan jin, macam-macam rupa dilihat sidin. Tapi jin tadi kada wani masuk ke lingkaran tadi. Kada wani masuk. Turun raja jinnya. Apa habar? Jadi datang ke sini. Waninya bahasa kita tu lah. Jadi jar anu Abu Said Abdullah bin Ahmad Ali tadi, ulun jadi nang kaini maumpati petunjuk guru ulun. Siapa guru nyawa? Jar raja jin. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Mendangar nang kaitu, sujud berataan setan jin. Turun dari kuda berataan. Nah, hormat mendangar nama Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Apa hajat nyawa? Anak ulun hilang. Kada tahu rimbanya, bebinian anak ulun. Jadi jar raja jin, ayo buhannya periksa pang. Periksa-periksa, oh, lapor anak buah, ada bos ai. Jin nang di Cina, han, so. Di riwayat ini, jin nang di Cina ini nang maambil anak Syekh ni nah. Nya handak jua lawan anak Syekh ni tadi. Suruh ke sini. Datangi, ditarik, paksa. Bujurkah nyawa manculik anak urang ni nang bebinian? Iih, jarnya. Bulikakan, jar Raja Jin. Nah, nang menyuruh Raja Jin. Lalu dibulikakannya. Kemudian, tuntung kisah, dihukum jin Cina tadi. Ya kah? Kemudian ujar Said Abdullah bin Ahmad, nang sidin tadi tuh, "Wahai Raja Jin, betakun ulun lah. Pian nih kenapa jadi anu hormat banar lawan paguruan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani? Jadi hormat banar kenapa?" Ujar sidin, "Kami bangsa jin di bawah komando sidin. Kadada nang waninya lawan sidin. Takzim hormat berataan lawan sidin. Kam tahukah," jar Raja Jin, "ni nah, guru ikam memantau aja di rumah nang keadaan alam kami nih. Melihat sidin di rumah daripada luar biasa pangkat karamat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ini, sampai bangsa jin tunduk lawan sidin." Ada lagi kisah suai masalah jin jua, tapi kena gini simpan jam 10 dah. Ya kah? Kena insya Allah ada pulang rami. Kisah jinnya lawan Syekh Abdul Qadir Jailani jua nang menjadi penyelamat murid sidin jua. Ada hual lawan jin. Nah, ya kah? Jadi mun kita tuh misalnya Bang Halim ai kalu ai kena anu naik ke gunung katuju lah. Camping, oh kada kah? Pane, nah pane katuju naik gunung. Katuju nih ke gunung-gunung. Gunung bujuran lain gunung nang itu lain. Camping kalau bahasanya apa nah camping apa? Camping. Nah, kalau ya misalnya ikam di tetangah situ tetamu nang apakah nang ngaran daerah gunung nih kan daerah hutan daerah buhan inya. Nah, tawasuli ja ikam. Kalau ai misalnya tuh ikam jar Raja Jin amun kada mengawini anakku kam kada bulik. Nah, kaya apa pan? Hadang ai dulu tuh melihat orangnya dulu tuh. Nah, ya Allah, jangan ditolak jua pan ai. Jangan ditolak jua. Ya Allah. Jangan ditolak jua. Ih, lihati dulu orangnya ya kah? Mun pina patut misalnya tuh. Begamatan ai tuh. Begamatan ai tuh. Maksudnya bilanya tepelepet nang kaya itu tuh, tawasuli sidin. Ya Syekh Abdul Qadir Jilani, ya kah? Bakirim Fatihah lawan sidin. Insya Allah buhan jin kada wani mengganggu. Syaratnya jangan salah kita. Salah kita tuh maksudnya apa guru? Sorang kada bahati-hati. Nang tempat nang kaya itu kita kada tahu. Umpama misal ikam handak maulah kemah, misalnya menabas pohon atau rumput atau napa, bapadah dahulu. Permisi lah, ulun handak menabangi pohon di sini. Kada papa pang kalau pina itu rumah urang. Orang sebelah kita kada melihat. Amun kita bahapal kada bapadah, ya nang bisa garing tuh. Rumah kita nih dihamput urang, ditawak urang, sangit kada kita? Sangit kaya itu jua buhan alam sebelah tuh. Mun bepadah tuh paling kada tahu inya, kawa inya bepindah. Jangan dikira rumahnya nang bebentuk nang bepindah bahancur lu, kada, setumat lah bagi inya tuh. Nang penting kita bepadah beijin, permisi, ulun handak manabang pohon misalnya. Nah, itu kan adab kita ngarannya lawan urang nang kada kita lihat lawan mata. Amun sudah kita baadab kaya itunya masih mucilnya, ada jua jin tu nang mucil pan ai, nang nakal. Nah, jadi kada manusia aja nang nakal, jin gin banyak nang nakal, nang mucil. Nah, bilang itu paksa ai kita tawasul Syekh Abdul Qadir Jilani. Kada wani inya baapa-apa. Atau ketika handak masuk ke hutan kaya ikam tawasul dulu. Al-Fatihah ila ruhi Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Jilani. Ya Allah, dengan barakat Syekh Abdul Qadir Jilani, kekasih pian, mudahan ulun salamat masuk hutan. Supaya jangan takulik-kulilik kah, ya kah? Dibawanya alam sebelah kah? Jaka dibawanya ke alam sebelah, bulik membawa amas sekilo, Bang Halim ai, akur ya kalo. Ngini babulik babungulan jadinya. Lawan diri kada ingat, lawan kuitan kada tahu lagi. Nah, sakit ngarannya ngitu. Sanunuhan belampah sulah, datang jinnya. Minta sugih, bah jar jin, salah kiau, unda sakit pada nyawa. Adakah 100 ya? Nah, betagih minta duit lawan kita. Aja. Itu tuh di antara karamat dan kehebatan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Banyak cerita-cerita sidin nang bukan hanya nang kaya itu aja. Cuma nang penting nang perlu kita garis bawahi, mujahadah sidin luar biasa. Ya kah? Di riwayat itu 40 tahun sumbahyang subuh memakai wudu sumbahyang isya daripada mujahadahnya sidin dalam ibadah. Mudah-mudahan kita barataan dengan barakat Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, kita barataan selamat dunia akhirat, kabul segala hajat, amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab.